Khulumpai kha joto hasini tahok tai bukhorok no puila no hambai sini media person no tini oro ano interview nana phaiman bagai ang sini OMPTS no kendro ni ST constituency ni candidate o jagao candidate bachao haipano sini party register ungya kuba independent hisabui tabuk jung ang tau bachajak sini party total sarati 28 ta seat ni bisingo 6 ta seat bachao taklai ang kha TLA party ni general secretary engkai boni bagai tini ang jotoni thani je nangmani kokrok sanan thangai tongo engke obo engka haisi je taklai je taboni tini election choli tong boot choli tongmani bisingo belai kheno guruttopurno tongo haisi chini ADC 28 ta seat no tui chini je tabuk ADC council o bwskango jotono aro jodi 5 jong khangkhe aro sida achuknai ke chini je ADC area no development khainani bagui kaham hamya je khaina tongmani ah jagao thangnani bagui joto BJP Tibra Mota IPFT CPIM joto party no khamul laijak engke tamoni bagui himala ah jaga thangka kaisi jono sadharon no chubana bagui naikolna bagui joto facility rimanan bagui khainani bagui o jagao tini important man bagui tini o jagao boot tini ni salo mari khlai tong haisi engke ang bahai no phungo boot di faikha engke ang boot rimani jorao bisi thangyaku ei 50 ta hare ongkhana ang to kisa dakti no thangka haike o test no constituency ni bisingo tini bahirok ma tongni khao je puri mani ba nini borok nini pori nono tini riwi lai tini BJP rok bai jawab khai lai ma thato ma tongni khao obo angke to ang je chini tabuk OMP area o beraikha yak kaham jagao kwbangma jaga nang beraikha dur to dur campaign khaikha ke dur to dur campaign khaimani bisingo ano nukha khe baksa jotono age dophan bagui khlai phaijak je jagao chini borok rok no chubai phaijak aboni bagui borok khala bachao borok no malai khangkhe borok boot rirnai nono nirnai hinaile kok ri rok tini mohai berai mani jorao ba tini to silrok to guri kha dur to dur bahir bwsugrao tini lai stok ma tongni khao kok khe te kaisa kok ang dur to dur khlaifano ang joto jaga khlai maliya karon te kaisa hingke o short time o election nongmani bisingtwi hingke ang bahai no chini party ni bisingo ang bachagala khani tongmani haibano suddenly borok nung sidi nonole joto sinijak chini elaka wngthong joto area o nono sinijak ba nungle borok no help bo khlai phaijak bwskango jodi wngkha khe khlai phainai ba hinui bachade himani bisingtwi ang tuidu side rogo singlung side rogo thangmaliya haibano ayang joto borok no ayang ni borok sijak ang bachao hinui hingke je thangmani digi o hingke to kaham no hingke saimia jodi jonosadharon rok kaham uansugui taklai bo waisa ano waisa hinui jodi chongkha hingke bo waisa ara side thangui chini area no naithok kaham hamya khainai jak bono waisa rok naising rohorlai no no jodi boot rikha hingke to kaham no thangnai o obostha tongo haike no tini lukro riwi no hor NDC achogoi no paisa test no constituency haike no paimani yak no lupa hamkai ni samo ni yak to bahai obo hingke to ekdom kaham question
जों ताबो sini ompiwo naidi oro kaisa belai development area khop jagya sana thangke tabuk ei 2018 o IPFT sorkar phaikya engke IPFT sorkar phaimani bisingo je mansak borok khlaikya lamong thung ei nini ei regang thung je nini development push kinong thung je ta khaina nangmani borok je mansak khlaikya aboni yagulo 5 বছর হইতো যত খাইমালাই মইয়া borok bahai khaina bujukhan haibo na jagao khaijiga jinis bahan kwbang dong haise ketabo ADC sorkar 2021 o phaikya aboni yagulo borok kwbang uansugui tipra motha ba omhai sorkar phaikya hingke ngana hinui rwlaimani pore phano kintu sana thang hangke kuchu phano khaijakya hingke boni bagui taklaio nukha chini holapara lama bo swnamjaikeni bagui tuichen para lama swnamjaikeni bagui tai chini salkapara hoite salkapara bahaino borok lama swnamjaikeni bagui borok kwbangma borok road obrod khlailekha kasolai kha budria hinlaikha tabuk bahaino hingke naidi o bai ke sana thang hangke tipra motha MDC tongo MLA tongo IPFT ni BSC chairman tongo hingke sorkar to BJP sorkar under tongo aso tongi phaji borok khlaiya hingke tabukle public rok kisalo wansana nangkaisi bon bagini ang jodi wngkhangke to ang to je jaga develop ongya je jaga chaya ang to srai sai nugui tong haise ang to bahai ke chini elaka no swnamui tlangui kaham khlaiui lama kwrwini lama rwnani bata maya no bata rwnani buri bata tongo randi bata tongo hingke tai nini facility kwbangma maya tongnai rwnani bagui omo to sorkar no asok mane bini daitto si bini daitto tongo abo kaham kheno kintu je babe ei nini a jaga pass ongui thangnai rok khlaiyani bagui si tabo jonosadharan rok belai kheno kha nangjak dukha nangjak moi tong haise kebon bagini jonosadharan bahaino tabo wansugui tongkhana hingke ang bagui angkhe jodi wngkhangke to ang a step no puila dakrwnai hain ke nungtabo paithakni koktar nangro OTT ADC election ba chongnai tini जोंथ' मोसा मानसिफोरावबो बेखौनो violation होनलाय आबाहायरावनो फैयोमोन पाइथाकनि क'क्राझार दामफाथार obo kaisa belai kheno nangmani kok tabo जों wansuk hangke belai kheno mane ani thani wansukmani hingke ang o bahai wngjago je tabo BJP motha borok belai kheno songor songlai tongo hingke oro ba tabo sorkar si alliance khe chalai tong hingkangke a jagao je jaga development kwrwi je jaga mathai maya wngwi tongthai khlainai se nango nong tabo bulai toklai khlaiui hoiran wngui omhaike tongkhangke chini je public rok je jonogon onglo bahai ke जों abono jeta khlaina nangmani manthai tongmani bahai ke ripai manaiba omhaike ani sorkar phaike no noisa rwphainak bo noisa tabo jani jani dolsi toklai tongkha hingke abo to belai kheno hamya haisi o jinis rok no ang belai kheno uansugo somoio tamo himale omhaike bulai tamang tongkha hingkele je jinis no mana tongmani kundi no manlai maiya haisi andolon je khlaima kwrwi bulai se tonglaio hingkangke abo bahai ke hamkrai wngnaiba amo kundi no hamkrai wngmaiya haisi chini ha sanani hingke ba ha sanani andolon khaidi chini manthai manani hingke manthai manani andolon khaidi nongba tabo oro motha tongmani BJP baisa thanglaiyo taisa mothani BJP ni motha phailaio haike salai to o jagao to tai hamkrai wngya haisi hamkrai khaina hingkangke ani party bangkok borok bangkok hambailai wngya hingke abo chini jeta ideology tongmani jeta khlaina tongmani abo hingke a jaga so sogilai wngya haisi abo boforo sogui swnai tai so sogiya ang bagui a jinis rok wngkhangke जों jeta khlaina tongmani chini borok rokni jonogonni je dukho kosto je berojgar wngwi tongmani tabo chini borok kwbangma rang puisa kwrwi mane bazar hujar chana nungnani hati puisa kwrwi hingke business bahaino chaya tabo bazar hujar business rok bo chaya karon public nari se rang puisa kwrwi hingke borok tamo painaiba hingke phalnai rok bo phalimaia
ই অবস্থা o tongo hingke nong tabok kisa mosa tender seklaimani nugo MLA rok no si corruption khaima nugo paper o kajak nugo bo aro ni asuk percentage nangpho o maike nana nangpho o maike onglai tongkha ba bahai ke tai hamnai ba abo wngkai corruption ni system o thangka jar jar manani bagui chalana bagui tongkhaban bagui simi jongsibo obo abo kuno public no nainani bagui onglai yani ni hani bagui onglai dokan bagui onglai ya haisi hingke aboni bagui no hajatte ongyaboi kaham kwrwng khaiui nini manthai andolon sana hingke sandi khlai di haisi omo hai jinis no angle chajakya no hingke aboni bagui ni paithakni ani koko bo nongnai je tini boot paimani ongmani pore tabuk choli tongo kaham kwrwng khe boot paiui boot rwlaiui je jaga o boot hino muchu thani o jini oro ni byakti borok hamjakmani thani o boot rwlai di remind bisingtwi no walai kaijak rwkhaiui paiui tini ni election no paiui kaham kwrwngkhe ongna nongphung aswk no hambai।